Inglong habar arada phan dolong kawi langroi ki hatnang pen kumara sarkar lo kapajokpo. Karbi Anglong Autonomous Council IM Barim Rajendra Rongpi Arong Kacheboy. Ingdeng Trok Sikep Rapho Azadi Ka Amrit Mahotsav Aphat Aman Pisi Thengpi Aklim Ke Kardom Pini Prime Time Berta Longpen Nilisang Pi Marvelous Long Parpi Nanarju Ikta Bertang Pampen Nilip constituency ke Parlo angkang Deigru Malangroy amang Inglong habar ki duara datum arniwang kidam ke bangahut rong ang bong kacileng atuara long Deigru Malangroy ke pangkai pedajok parai harai mate sanghan ke pon pendang lok kesu kyuni hut kachepon pedangana kesung abangke aningkan pensi cicak nang bomlo bonda halabang sora raphan kumara sarkar atumsi rada kisung kachinile kapajok run thekpo Karbi Anglong Autonomous Council along Kangtang Kring ASDC Pendanglok All Round Development Mate Congress Lapenon Parivartan Mate BJP Sarkar Tupsitame Ningkan Pho Karbi Anglong Autonomous Council along Charipon Tanglo Bonta Bangso Inglongar Loki Duara Datum Akisunga Bangke Madua Sarkar Atumta Pajok Un Idet Khangjang Inglong Ke Duatu Hikulat Loka Chajorarat Lapen Loka Charli Kidam Kibang Pendanglok Adung het se kilanga hem kavida dajok se kachilang dam je phat pinangana kisung abangke aningkan ta radatum abangke cintang nang bombe tuwara long nang kapangkai pet bang sora yalo dolong nang se margin minute pura arni bang amat Karbi Anglong Autonomous Council long kachari atuma phansi tuwar chilang ding anpin lo nilitum upper daigrum lokhiram ar logara radatum abangke aningkan pensitame tuwar kavi dolong kavi pentanglo se kachilang hem kavi pen pinangana kisung cicak nang lo itu marong lo pada itu kira marong saat kalau jauh ini tum dilong kawe nedro kawe mate si kecelang hem kawe penanga akisun dulu orang si tame sana kalau kacing hon kisar basa pirong parti alang listame penangan kisulo dilong awe thang awe lang ke tepen penangan itu lokhiram alo ararat penangan seksak dulu labang so kiso dara bang phanat ano nang tong pon ke mana hopon ta ikhia wepen pon edala dak koila mati long si dolok dak kala pu silang pon bom sai silang pon Nili tumara daki sunga puthak Karbi Anglong Autonomous Council kachari etup nang mathapon asonte mesenji athe jasemet akisunga bangki lang royalong dolong kawe lapen mobile network sitame ave lasinang ravek thapusi Karbi Anglong Autonomous Council kachari etuma phat kachuningri padupo Nelimen ke Martin Terang nang lirong ke Lilirong ke Upper Daigrum pada grum ke nang litum labang so lab delong ka vi penang tum kidu kisung kan lo penangan hakisung dulu nilitum hitile damta nilitum gari ke parun kisu same kecelang thai kawe hospital sita velang lapen towar same penangan ke nolo lasi nanglitum akirapen laswa dilong aphan nanglitum nang rap the ka sonte lapen laswa towar aphan nilitum aphan nang selam pitroi thek sonte tosi nanglitum aphan chuning Koila Matipen Samson Ingti Karbi Anglong Live Hanjang langso dog rong pia rong amekar karlitang langtuk rong pia supu akleng mate Karbi Anglong Autonomous Council along IM Barim Rajendra rongpi bangso pir thepen COC chomrong me cheboitang lo Karbi Anglong Autonomous Council IM Barim Rajendra rongpi kidamtang penang achiklopen keso derajo Dimapur Zion Hospital along chiklo e jonra e bengana keso chilanglo bonta kiun e det penajo puthot Guwahati Apollo Hospital along chiklo jon phli anbak keso chilanglo bonta kopai kilang nojok kedamtang jakhong ni phai inkoira throk arnikang sampor phai phlia pormalo Apollo Hospital along amek chisi chom chewoi juilo
Karlidang Rajendra Rongpi kedamtang pirthe dutti gahut Karbeng Autonomous Council along ASDC kachare hut lakha ingkoi rahini sarupathar constituency pen MEC thurdunsi chepahailo lapen Karbeng Autonomous Council along medical EMR pusitame dengdunglo lapenan parta alangli ke claim ke dam lapen ke thek ser abang phua potsi ke ongdung ason kacharli dunangji dupik khangjang lapuson ke thek ser abang phu kachewoi jui abang ke kheilong ria phat kanahok thidung khangjang alangli kailong langdam lo pulote football ke pathuda thekser football referee hanjang langso sports association amai phu Karbi lamet amai Karbi cultural society hai hui alongta kachirap chito dun lapen anparta alang linut khai lapen longri longpat kaching hona bang phu apotsi ahud isi hemprek ke hang asong SDC along ta cherap dunsi pinanga jak kiding claim dunlo lapuson ke thek sera bang phu kachewoi ju aputha ke ongdung abang phu bang phi atum ningduk chepaklang pon rinti Rajendra Rongpi bukajan habaralong BJP Rajchari asong kapangtang abang phulo bota khailong ria phan kachema tha joini SDC asong along chirui thusi kidamtang apor hut MLA kilik sitame chepate dunlo bonta kopai ke langno jok kidamtang ja khongni phai inkoira throkar ni abangke Guwahati Apollo Hospital along bangso pirthe pen chi ote kanglo alang li kachewoi hut apiso so chi ote kanglo halapu EM barim Rajendra Rongpi kachewoi jui ajok alangli phan man piponsi alangli karjong sining rengme kepali dunjia phan pura piniarni Karbeng Autonomous Council angkang ke doan asahem kang hapon padu Bukajan pen ananterang Karbeng Long Live Chief Minister's Institutional Plantation Program pen kapingkhat ateng Bogijan Forest Bid account NE Siloni Jan Range Karbeng Long East Division a hin pen pini thengpi aklim ke asai kedengpon Bogijan Forest Bid account staff atum kachepatir pipon along Sen Mohaldar mate sangtia beha ke claim atum cherap cheto dun pen pini thengpi aklim ke asai dengpon Bangso asai ke dengpon along Forest Bid Officer Kangbura Teron pen Japonsi Bogijan Forest Bid account along Forester 2 Romesh Tokbi staff Home Guard staff lapen sangtia beha ke claim atum pen chingrum si Chief Minister's Institutional Plantation Program ajai mek dengpon lo Bangso hut kadokawe rong pharu isia thengpi aklim epon Bangso asai ke denga hut bid officer Kangbura Teron pen ke thanpon atengki Chief Minister pen nangkapin khat ateng pensi pinini litum asai hem awai kangalong thengpi aklim ki asai ke dengpon lo pusi thanpon Alangli na kambin khat ateng pen ke damtang apor hut penilitum asai hemalong thengpi aklim kapasai ni asai do anta klempon long lo puta ranger pen thanpon thu Chuki hola pen Sonjet Kro Karbeng Long Live Bokajan Police Station angkang Morakordoi Guria Rongalong kedamtang jakong ni phai ingkoi rap horni ada porphai sirkep malom siningamik kiroajok bangke thomatum ahiring tangrak arenghu sonanglo Bangso puthak birta kelong don atengki jirpipi bangke thomatum hidialong sok chili ki phuba mahut men sini pen kangder pen ajok cheter mate siningame keklo hut kirudun plok ajok adimalong amat inut apran dam nang juilo lapen bang hinia bangke arenghu sodunanglo apran ke dam joi abang phi lage ripamsi marak arta ningkan krehini lapen bang hinia bangke arenghu sodunanglo arenghu kiso bang hinia tuma phan tongsekot pen balipathar MPHC along kiso paklang damlo bonta inuda bangki achethia vedelo pusi doktor tumpen pachini ponlo lapen bang hini tuma phan nonamat kiso langpon bomlang halapu bokajan MEC Madhuria Dekel phukon pen birta arjulongsi ahem humri damlo lapen kimisen kiso kelang ponji phan pinap mate jakhong ni phai ingkoi ranar kep RDC kiso kelang ahemalong an pontu popusi pachini pontu bokajan pen ananterang Karbeng Long Live Pini prime time berta bangke lapansi kangton iglo dumi thakme kardom